dari hidung, keluarkan dari mulut. Relax, tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, tidur. Semakin rileks, semakin nyaman, semakin tenang. Dalam hitungan kelima membuat Anda akan menjadi semakin nyaman lagi ya. 1, lebih rileks lagi. 2, lebih nyaman lagi. Lebih tenang lagi. 3, semakin nyaman, semakin rileks, semakin tenang. 4, bawa sadar Anda dan Anda akan menjadi semakin rileks, semakin nyaman dan semakin tenang. 4, semakin tenang lagi, semakin rileks lagi. 5, semakin tenang lagi, semakin rileks lagi. Setiap jadwal tangan Anda ini akan membuat Anda semakin rileks lagi, semakin rileks lagi, semakin nyaman lagi, semakin rileks, semakin tenang. Ada keluar mata? Batuk? Punya kenangan yang membahagiakan dalam diri? Ada ya? Sekarang bayangkan ya, bayangkan kenangan yang membahagiakan kamu itu hadir di telapak tangan kanan kamu ini. Sudah terbayangkan? Bayangkan kenangan yang membahagiakan itu hadir di telapak tangan kamu sebelah kanan. Sudah hadir kenangannya? Sudah hadir kenangannya? Sudah terbayangkan ya kenangannya ya. Kalau angka 0 sampai 10, kenangan itu di angka berapa? Kalau 0 itu kurang bahagia, 10 itu sangat bahagia. Di angka berapa? 10, di angka 10 ya. Sekarang rasakan dan bayangkan kebahagiaan kamu ini memiliki power yang bisa menyembuhkan segala jenis penyakit yang kamu derita. Keluarnya batuk ya. Sekarang bayangkan dan rasakan. Sudah terasa? Kenangan kamu ini akan bisa mengobati penyakit yang kamu derita. Ya. Sekarang usapkan di badan kamu yang sakit. Usapkan sampai hilang sakitnya. Rasakan kehangatannya, rasakan kekuatan. Karena kebahagiaan ini memiliki energi yang bisa mengobati penyakit yang kamu derita sekarang ini. Oleskan di mana saja penyakit yang kamu derita. Yang menurut kamu sakit, kamu oleskan. Biar penyakitnya itu hilang. Oleskan. Ya, bagus. Oleskan di mana sakit yang kamu rasakan di tubuh ini, kamu oleskan. Karena kebahagiaan yang ada di telapak tangan kamu ini memiliki power, memiliki kekuatan yang sangat besar sekali yang bisa mengobati segala jenis penyakit yang kamu rasakan. Sekarang rasakan. Terasa hangatnya? Terasa? Oleskan sampai hilang penyakitnya. Kalau untuk levelnya dari 0 sampai 10, di angka berapa sakitnya nih? Sekarang kalau 0 nggak sakit, kalau 10 sangat sakit, di level berapa? 2. Kalau di level 2 otomatis masih sakit kan? Berarti masih bisa disembuhkan kan? Sekarang bayangkan nih, saya tambah ini power nih, saya tambah kekuatannya nih, biar kamu cepat menghilangkan penyakitnya itu. Saya tambah lagi powernya, rasakan tambahan power yang saya berikan ke kamu. Jadi biar penyakit kamu tuh hilang semuanya. Oleskan semuanya. Oleskan di mana sakit-sakitnya itu, biar hilang. Karena kekuatan kebahagiaan itu memiliki kekuatan energi positif yang bisa menyembuhkan segala jenis penyakit yang ada di tubuh kamu. Sekarang di tingkat berapa? Di level berapa sakitnya? Dari 0 sampai 10 di level berapa sakitnya sekarang? 1. Sekarang tingkatkan lagi. Saya tambah lagi powernya lebih banyak lagi sampai sakit itu jadi 0. Kalau
satu kan masih sakit, kalau nol berarti sudah tidak sakit. Sampai penyakit itu hilang. Dimana yang menurut kamu sakit, nah, saya tambahin lagi. Bisa saya bantu nih, saya tambah powernya lagi. Yang untuk sakit pinggang ini, sakit punggungnya ini, saya tambahin lagi powernya. Semakin saya sentuh tubuh Anda ini akan membuat tubuh Anda semakin sehat, semakin ringan, semakin bugar, semakin sehat. Belakang saya bantu biar semakin sehat, semakin enak. Untuk punggungnya ini sakitnya di level berapa? Untuk pinggangnya di level berapa? Udah nggak ada? Udah sehat ya berarti ya. Oke. Sekarang yang terasa sakit masih yang sebelah mana? Sudah nggak ada? Oh, batuknya belum ada. Batuknya di level berapa batuknya? Sakitnya? Batuknya udah nggak sakit? Udah hilang? Kalau dari 0 sampai 10 di level berapa sakitnya? Di level berapa? Kalau 0 itu tidak sakit, kalau 10 itu sakit. Sekarang sakitnya di level berapa? 0 sampai 10. Hah? 1, masih di 1. Kalau masih di 1 itu berarti masih ada sakitnya kan? Sekarang saya tambahkan power lagi nih. Saya tambahkan power lagi nih. Usapkan di mana yang sakit biar tambah hilang. Jadikan 0 sakitnya itu. Kalau 0 kan udah tidak sakit. Kalau 1 berarti masih sakit. Nah, sekarang tambahkan lagi power. Tambah lagi biar sehat. Usapkan sampai di angka 0 sakitnya. Karena tangan kamu ini memiliki kebahagiaan yang memiliki power positif yang bisa menyembuhkan semua penyakit yang kamu derita. Usapkan sampai 0 nya. Kalau 0 kan udah tidak sakit. Nah, kalau udah tidak sakit boleh berhenti. Sekarang di level berapa sakitnya? 0. Berarti udah tidak sakit ya. Oke, untuk istri saya ini nanti dalam hitungan ketiga kamu akan bangun dalam kondisi yang sangat sehat, segar, dan berbahagia. Nah, sekarang saya tanya lagi, masih sakit enggak? Masih batuk? Masih batuk. Berarti batuknya masih ada di level berapa? Hah? Masih sakit batuk? Batuknya masih di level berapa? Untuk sakit batuknya? Pan, ambil ikan itu Pan. Air putih Pan. Berarti masih batuk nih ya. Ini saya mau bawa obat paling mujarab untuk batuknya. Kalau batuknya ini di level berapa? Dari angka 0 sampai angka 10 di level berapa? 1. Berarti tinggal sedikit ya. Ini saya bawa tambahan nih, obat paling mujarab nih. Nanti kalau kamu minum ini, kamu akan sembuh. Ya. Nah, nanti saya tambahin batuknya ya. Saya bantu nih. Kalau saya usap ini, batuknya itu akan hilang ya. Batuknya itu hilang. Karena ini udah ada tenaga, ada powernya. Nah, saya bantu usap ini ya. Nah, semakin saya usap ini, batuk kamu semakin hilang. Nah, ini saya bawa obat nih. Minum obatnya. Ini obat paling mujarab ini ya. Jadi kalau kamu minum ini, batukmu akan hilang. Nah, udah terasa hilang batuknya. Habiskan biar hilang sekali batuknya, biar tidak batuk lagi ya. Habiskan. Ini obat nih, obat paling mujarab ini ya. Karena kamu udah habiskan ini, sambil saya bantu, saya sudah dalam kamu ini biar batuknya hilang. Sekarang hilang batuknya, yang ke 0, benar ya, udah hilang ya. Oke. Nanti dalam hitungan ketiga kamu akan bangun dalam kondisi yang sangat sehat, sangat segar, sangat bahagia. Paham? 1, lebih bahagia lagi, lebih semangat lagi, lebih senang lagi. 2, lebih segar lagi berarti persiapan kamu untuk bangun. 3, bangun dalam kondisi segar.